Hej, uani videomi takutissavara pingasut pinnersarnerit. Three looks, one palette, una atorlugu. Taava, yeah, neriuppunga nuannarissagit. Isiginnaaginnariarlugu siulleq aana una. Qalipaatitit atugassakka Sugar Cane, Cake Mix, Ouch, Donor, Intravenous. Qalipaat siulleq atugassara Sugar Cane-iuvoq, taanna maanna uunga sioravaatiinnarlugu utoqqaassavara. Qalipaataa ersarippallaanngilaq kisianni base-isinnaalluni, ja, toqqammaviisinnaalluni. Cake Mixi aamma uunga inissillugu tassaneqqinnaaq qalipaataarsiseqqilaaginnarlugu siulleq qalipaat atugara. Taava Ouchi qalipaat uunga sinaanut maanga inissillugu, qeqqanut maanga pitillugu. Isi maanga tamangajaat pillugu. Uunga iluatungaa. Taava qulaatigut atatilerlugu. Taava qalipaataannaqqinnaaq atorlugu uunga ataanut qeqqanut. Taava Cake Mixi børstitaat uteqqilluta sutaqanngitsumut blenderlugu maanna qulaat. Taarsisilaarniarlugu sinaatungaa Extravenous qalipaat taakkununnga toqqakkami taarnerpaaq atorlugu uunga sinaanut inissillugu. Ataanullu aamma maanga. Børsti atugarput siulia Ouchimut taanna taarneq qalipaat blenderlugu produktimik tiguseqqinnagu. Taava qalipaat kingulleq Donori maanga qeqqanut. Taava sakkortunertinniaruni aatsaat atorlugu. Taava qalipaataa blenderniarlugu børstimik sinaatungaa maalilaaginnarlugu. Highlightitullu atugassara Becca Cosmeticsiminngaanneersoq Champagne Pop atussavara, inner corner highlight. Mascarariarlugu uteqqippunga kiinara piarilaariarlugu. Aana una kiinama tamaat inernera. Ja. Aasarpalaanngillavaasaraluarpoq una kisianni aamma maani Nuummi silarput aasarpalaanngillavaasarama taava. Yes. Tulliani. Aallaqqaatitut isikka primissavakka concealerimik. Setterlugillu powderimik. Qalipaat siulleq atussavara Tongue Popi. Maanga. Qalipaat tullia atugassara Cavity. Fokuseqartinnerusinnarlugu maanga sinaanut qalipaataa annertunerpaartaa børstimiittoq maanga pippat taava aatsaat siumoortillugu. Taava qalipaataanut taarsiseqqinniarlugu Root Canal atussavara maani ataaniinnerilluni. Taava maanga iluanut. Qalipaat aatsaannguaq børste atugassinnut uunga qummoortulaaginnarlugu. Concealer atoqqissuarma maanga qeqqanut. Taava qalipaat tullia atugassaq Candy Floss. Uunga concealererfiup qulaani inissiinnarlugu. Root Canal atoqqillugu taanna uunga sinaanut qalipaataa akileriissiniarlugu. Kiinara sinneri pilaarsaarnerlugu uteqqilerpugut isima ataatut taava pissavakka. Root Canal atussavara maanga. Candy Flossili uunga inner cornerianut atoqqiinnarlugu. Maanga aamma atatillugu. Mascarariarlugu uteqqilerpugut. Taamatunaasiit isikka primeqqaassavakka concealeri atorlugu. Una Maybelline concealer. Settissooq taanna una Hourglass Veil Translucent Setting Powder atorlugu. Qalipaatit uani atorneqarput Candy Floss, Brick, Cherry Soda, Fresh Meat, Blood Sugar Extractionit. Qalipaat siulleq atussavara Brick. Maanga sinaatigut. Sutaqanngitsumik sinaatungaa blenderlugu. Qalipaat tullia Cherry Soda aappaluttarnerulaartoq maanga sinaanut. Akilerissallugu taanna qalipaat siulleq atugassaq. Taava børstimik mikinerulaarmat Extraction. Maanga ilavanuarnerit. Blood Sugar atussavara taava maanga. Qalipaassannguaq atugassanni Extractioni taarsisaqqilaassavarput sinaanut. Mascararsinnarlugu, qimeriaasalersinnarlugu, kiinara sinneri pisinnarlugu ataatungaa pissavakka uteqqiliupput. Qalipaat ataanut siulleq atugassara Fresh Meat. Maanga sinaanut. Cherry Sodamik blenderlugu. Qaarana akilerisinnarlugu naqqa aamma blenditigalugu. Taava qalipaat siullerpaaq atugassanni Bricki. Manna ilaatungaa. Taava inner corner highlightitut Candy Floss. Taava qulaatungaa ilaatungaali, ataatungaali eyelineritut qernertumik. Taava mascararissavakka ataatungaa qulaatungaali. Liipitullu atussavara Jeffree Stariminngaanniit Designer Blot.